Ormancanın yeri sizlere fakülye birçok üstünde jelet zanan. Tövizlik yanan olayım, tövizlik nahtanam. Jel toksanın suğuk kan dızgarı, azarttıktın jolunda mujastandı. 1986 yılı tövizlik ışın kres bastaldı. Jauz əsker qara qurttay qaptadı. Golden gelip kazanımdı tartadı. Bulğurluqtı görgen kazan jastarı elinde azat etem de alğa bastadı. Jastar şıktı şıdamsızdan alanğa. Jırda əskerde amonda sol alanda. Tepkige sarp şaştan sirep kızdardı. Jazaladı jazısızdanım jastardı. Ұлтқан үшін шықты сол күн алаңға, Ербол менен қайраттайын ұлдарын, жасасыздан, жастайынан кетті ғой, Сабира мен ләзәттайын қыздарын. Күңіренді сол күн аспан адаммен, қатқан мұзға санды сүрет аққанмен, соққанда желі жер тоқсанның сығарлы, естіледі азаттық жайлы мұндамен. Жер тоқсанын тәуелсіп тірегі, қадыр тұтып ұмытпайды бұл елі, ағалардың алып берген жеңісін жүрегімізде сақтайықшы үнемі. Қазақ елім тәуелсіздер болыпты, бүгін міне 25 жыл толыпты, құтты болсын тәуелсіздер мерекен, арта берсін ырыс-бақ пен берекен. Қыран құсын, күн нұрында самғасын, батыр бабам әр уақыттарын қолдасын, бірлігіміз әр қашанда қалмасын, елімізде тек тыныштық орнасын. Тәуелсіздікті армандаған қазағым, жеттің міне тәуелсіздік ақтанын, аңсадық қой қанша жылдар бұл күнді, құтты болсын тәуелсіздік бүгінгі.